Salam. Di damang dohot akadainang ala naing tamulay nama ibadah pertanggihan ngata di Bornginon ala ni asa taparade marohatta marhahohomon mahita satokin. Amin. Tapuji Tuhan ta, maredehita sian bukende nomor 112 ayat 1 ayat 2. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amin. Manang ise na mamelehon hamuliateon, ido napasangap ahu, jala mambahen lapang, asa hupatuduhon di ibana hatwaon ni debata, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan jala para sirohan na sumurung upatuturuhami do diri nami di adopanmu jala mangido mahami tuho basa-basahon ma holong ni roham tuhami jala patiur maroha mi marhite todimi asa hutadikon hami saluhut dosa dohot pangalasyon nami lehon matuhami roha naukap laho manangihon dohot manjalo hatam na badiay asamian hatami di bagasan roha nami urupi mahami asa tarulaon hami nahom bartu lomoni roham jala asa sadok ngulu nami gabe pelean na badia di jolom di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul ma. Mari dihita sian buku di nomor 135 ayat 2 sahatul. Oh
Tabegema hatani debata nagabi patujolo ni jamita di bagasan partangnyata di Bornginon ima natar surat sian ende adung sian panurirang Jeremia bindu tolu mamuka sian ayat 10 sia sahatu ayat 26 tajahama margati sori. Saya ingot ma dangol hon dohot pangaleleon na tuahu rodiraru dohot rasun. Saya paingot-ingot matutu asatun sabam rohaku di bagasan. Ima atong parate atehonokku alani ido umbahen marpakirimon ahu. Asia ni Jahoba sabingdo ubay soharusun siap hani. Aidang marpat cohotan asini rohanai. Mulak rata doi tahe ganup sogot godang matutu habonaranmu. Jahoba do parjambaraku ninna tondiku. Dibaheni marhapo satu ibana ma'aku. Pardenggan bahasa do Jahoba mida akka namar hoposat tu ibana mida todini na mangalului ibana martua ma manang ise na hohom makalunguton hatuaon ni Jahoba ido sahatna martua ma akka na umbegi hata ni debata na upiopsa jala na mangulahosa amen. Marendehita sian buku ende nomor 120 lalu ayat 2 dohot ayat 5. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Amin. Dia muamanami do tinanami sudah hitana pungudison jamita nanaing sihangulunota di pertanyaan ta di Borngino ni mana tersurat di Psalmen 140 ayat sada saat di ayat 10 sonoma padona disi haleluya. Ale todiku puji majahuba, pujoku majahuba salileng au mangulu. Saya dehonoku do debataku salileng adong do peau. Gunang marhaposa kamu tuaka pangarajai. Tu anak ni jolma na sopeo panupahion di bagasan ibana. Ya ruar suguto dinai mulak maibana tutanona diari nasa sadepe sama sude akka sakap nai. Mertua mama nangise nama baik debatane si Jakob pangrupina marpakerimo nibana di Jahuba debatana. Sto pelangi do tanon do laut ro di sina sudena singo tasitongan ro di saliling ni lelengna. Sipatiko suhum tuaka nani rupa silehon si pangano tuaka namale Jahuba makarhari akan atarate. Jahuba patonggor mata niaka nama pitung. Jahuba pahehe akka natuki. Jahuba makaolongi akka partigor. Jahuba mangaramoti halak naburo. Ibana marguguihon akan nasopot somarama somarina. Dotakan nama balu. Jala di palipe yang gudalan niaka parjahat. Jauh badu raja disaliling lilingna debatanami alision marasudu-sudu doho haleluya. Ido sahana hurian itu hata anggo pesalmenon ima pesalmen dung mulak sian pembuangan Jaloma ede secara pribadi, kredo, pengakuan, debata, namangaramoti, debata, panopa, jala debata, raja sisaliling nililingna. Alayado rakso hutorucon, hiado adok sono madokotwau paditanami, molo marbahasa Indonesia ma. Jala molo bahasa Batak, mar bahasa Batak ma. Alayla somma hudok ketuamu kadang moldo jami taunoton bahasa Batak. Jala bahasa Indonesia pe kadang moldo Holland bahasa Indonesia sidohonon di namar jamita alai sudinai pamorah kita ma asalam pamorah hita di parbinotuan di bahasa Batak dot bahasa Indonesia dang nama ngurui sangat muna molo sipata bahasa Batak gabeni bahasa Indonesia hon ai gudang do bahasa Batak nasubui bahasa Indonesia honoton salah satu contoh magigiau mamerek kalahan buama benon menterjemahoni gabi bahasa Indonesia alana gigi ipon alai moloni doko mai ponau mamerek kalahan badang dia tusibe alana mai poni gigi jala gudang bahasa nata pesa sitongna nomora sesudi bahasa nahuboto bahasa Batak dot molo bahasa Inggris rice pola sada do pengertian na boras alai anggo ala Batak gudang do anggo boras adong do monis adong do bota-bota ahadu pe musitainang monis bota-bota adong muse boras ima morani bahasa Batak hiado halak anak kona madoko tu bapakna bapa molo duksaha tuan no ditibing marbahasa Indonesia mau nang gabe bahasa Batak ujungnya marbahasa Indonesia mai mana
jala donganna dang dia tusi. Ima sipata maulna di bahasa Indonesia bahasa Batak langsung berapa kecil muninna. Piga gelengmu. Jala itu sipata ko perlu marsiajar. Jala molosaha to lului ma motor tu dulu masihol. Ujungnya diterjemahkan di mana ma Gunung Rindu. Dan adong goarni motor tu Gunung Rindu dulu masihol. Jala saya disukuni mana dia do motor tu dulu masihol. Dan adong nabui halak patuduhon di dia motor mobil tu dulu masihol. Jadi mau songonipe bahasaon sotunggabe moru hapor siota. Jalaido morana kita. Alana kadang halak Batak penunga terlalu nasionalis. Molo halak karo sahebat tibana halak karo pasti do bahasa karo. Molo Simalungun sahebat tibana pasti do bahasa Simalungun. Molo Sipiro akola madailing pasti do bahasa akola. Alayang goita Batak tuba kadang bahasa Indonesia kadang bahasa Batak tuba. Siapa tahe ida ninna nunga idana alay tong berbahasa Indonesia. Siapa tahe ida. Imajo taringotusi jalaima kekurangan jalaima halubiata sipata berbahasa Batak sipata berbahasa Indonesia. Nakindunga tataringoti edion pengakuan pribadi di hamumulak ni bangsa Israel sian pembuangan. Molo tataringoti pembuangan tertindas mai dangadong kebebasan jalai kotuduk doi tu peraturan ni bangsa nama jaja jala identitas kebebasan nakin dangadong bui pergerakan nabui patuduhon nasida. Alai tataringoti taringotu pembuangan lastaboto do peristiwa Sadra Mesa Abednego do si Daniel aladong ketentuan ni raja pada saati ala merasa iri cemburu jala adong akan amalo na binuan sian tanokanan alai gabe penasihat raja jala adong perdana menteri jala sudi pejabat adong anak muda tertentu na menduduki jabatan tertentu di Babel alai lasadong maujian dang adong boy mangido pangurupion tumanang naisepe alana bangsoi nata pesoni kiadanna alai tongdo nasida beribadat marsobba tu debata nati nada nasida tiki di tano kanan. Jalaima muncul istilah Judaisme, orang yang terbuang, orang yang disiksa, dan orang yang tertawan masih tetap setia dan beribadah kepada Tuhan. Taboto nakin Sadra Mesa Abednego dan Daniel. Nah tapi adong pertaruhan na luar biasa ala identitas nasida dan mago. Namar lapatan molotuk pedang diurupi debata nasida alai nunga ditadda nasida debata dang adong sadalasan nabui berbalik sianadupan ni debata unang ditiki adong hatuaon adong keselamatan adong pasu-pasu laos madok mauliate tutuhata alai boy do sipata perdalanan ningoluta dipakai debata gudang sitaonon, gudang parukilon, laos diuji kita disi, apakah kita tetap setia dan beribadah kepada Tuhan. Imaede nanedehon, natape secara pribadi, alai pengakuan doi di pertolongan pangurupion itu hatta. Pada saati sasitongna, dangadong besada dalan haporsiaon, nabui paluahon bangsa Israel. Ido nagabi adong di kontekson perikopon sotung gabi porsea di bangsawan. Na tapi adong hamoraon hagabeo nasangapon na alai terbatas doi anggo pangurupi nasasitong na debata sadiri do.
Boijo tabereng dia makadonga saprosiaun pesalmen pitupultulu songo dia pengaruh-pengaruh tertentu nabuhi ta merasa iri cemburu mangapian tuaka namora nadong jabatanna adong kekuasaanna alai sotung gabe tau humi halak namora jala sotung gabe tau humi aka nadong wasona alana dipakai debatado konteks situasi tertentu namora nasangap namar mulia lao pamorahon harajaon itu hatta edesian siasap didokon ibana songonon na mangiburu ibana mardenggam basa mamuli do debata marado pun Israel akan ayas marroha ala yang guau tersuladi ne matotu tinggang ne doau ay mangiburu do rohaku mida akan ajuka roha dung huida hasonangan yaka perjahat ay dangadong parnihapan nasida rasi rasa mati nasida tabos do daging nasidai dang marhangaluton nasida songon jolma nasing dang marsipal-sipal nasida songo jolma nasing dibaheni marhoruk-horukon gijang niroa nasida jala marulocon parhilangon pola songon nabosol mata nasida dibahen mokna disalpui nasida do aka pikiran niroha saya mangarehei dohot patahata pangarupau do nasida mangasahon ajahaton saya tumidi do pakuling nasida hira ulpahan sian banua gijang do padok ni pamangan nasida jala guru dok ni dalam nasida do tanon dan seterusnya alai bodo soni berhenti do isude alana di ayat-ayat nabri kemuse sude nai lao salpu tataringot wedio dia makadonga saproseaun asa unang gaitro hatta taringot tuna maredde hiado hudokoni sadi hare peala Kristen ido identitasna maredde dina las rohana maredde dina dong pangujuna pe maredde bahkan dia kaulaon nahurak pe molo sipata marjuji tongdo maredde adong do halak nama dokon halak batak paling rohani taringot tulaun dina marhuria manang sadi hari pe maredde dia maedena ngahata dehoni Kristen au HP hutodong dalan hamaguani manang na HP diula mardosai mana marjuji mana imedena Kristen au HP hutodong dalan hamaguani na kita taringot wede sotung gabege rohata doktor adar hiado di dokut sonon Injil kelima natape opak do barita nauli alai barita nauli na palimahon ima edde ai manang na dia pe padokon ya mata doktor andar molo masa akana masa edeta haduan molo ta deho di portibion laosima edeta duksa di banua gijang sotung gabege rohata marede parpesalmen nanikanlah nanian yang baru bagi Tuhan sadi hari pehita marede 12 tahun au di persubura dia mama nami do tina nami melayani padita resok di san jaladang adong hiburan di san ujunga hupado muhami mak akan minum di kode tua HKI HKBP GKP Metodis dan gereja yang lain sepakat memahami molo minggon bulan pertama di gereja HKBP minggu kedua muse di gereja GKP jala hubek kami malatian kur jala hudalani hami ma aka gereja Laos Maredde hami yado taringot wedde adalah kekuatan menghancurkan kota Jerikope adalah kekuatan nyanyian Paulus dan Silas masuk penjara Maredde jala mertangyang nasida harajau banwagi jang goncang turun suruh-suruhan penjara jala ratepe buka alai boydo di huria gabeke sombongan taringot tu
namarede. Latihan mahami jala pada saati adong ma festival antar wilayah. Samai Tutuba, Balige, Porsea, doho daerah Nahumaliang. Alaikum minum tua dua lahon nasadok keberanianna. Salilek so minum tua dang adong keberanianna. Paditanami ninna. Ahai itu. Hasomalani maju amangin. Oke, hasomalani. Ale unang lubi sian sagalas. Yoma kadong asa porsiaon ujunga diundi manomorna. Dung diundi nomor tampil ma jala di Jumahami utusan kecamatan Habicaran Parsuburan. Ujunga ditarik matonna. Mar. Ido ang kuet desa sitongna. Alay ala ni godang ni minum tuak kalahon. Lupa may sasitongna marhasak pegalubang tung macay gugo. Alay ala kebiasaan na sida minum tuak. Ujunga edei dangi bede dehon alay meragam-ragam. Ala ditarik ton mar. Hapelas de dehon meragam-ragam. Jala lausido hatan itu hata Somali madirim tu hadaulaton. Dang nama dokon unang minum tuak. Au pe huinum do tuak. Ai danau toba pe molo tainum aik pagudaku di danau toba tong do jungna lonong. Alaina jelas hatan itu hatta di Timoteus do Titus. Timoteus tulu do Titus sada. Unang si sobur tuak. Gabedang di boto be mulak tu jabu holan namuruk. Nanikalah nanian yang baru bagi Tuhan. Imaed de pengakuan ni hala Israel jala memuji Tuhata tidak sekedar dang boy temporer alana pengakuan nakin tabige hatani para pesalmeni saliling au mangulu jala saliling au adong dope. Jadi tidak temporer tapi terus menerus harus memuji Tuhan. Allah disadari nasida nang kita sadiri pe tak sadari do buluta terlalu pendek. Hanya 70 tahun mololubi sianipe hangaluton nama jabarna. Unang ditiki namate halak namate Roma mangapuli sitiruo don na burju don jala didokor disi bahasa Leopoda don ido sipata dangadong gunana be marjamita mengido pertobatan perubahan ai sudia kana mate na burju don sitiruo don si Leopoda don pemersatu don inna ujunga rohala madokon Pak Pendeta enggak usah lagi berubah. Untuk apa itu? Karena setiap orang yang meninggal pasti orang yang baik-baik. Dang ditiki mate hita gabe milik Kristus. Anggo amat tahun nunga sarupa ngarak biodo tuhatana adong jaminan hape sasitong na proses perdalanan di nguluta diukur dang ditiki marujung ngulu alaita mulai siap proses di nguluta satu akhirna lausido ujian dihita pertanda apakah kita setia dan percaya kepada Tuhan, memuji Tuhan setiap saat, setiap waktu, dang temporer, dang sekedar. Alai saliling adok kosata, saliling mangulu hita, tahap prosesai itu hata, nah hadir mangurupi hita, laos pengakuan ni para pesalmeni, Allah yang menciptakan, Allah yang memelihara, jala panggilan untuk memuji Tuhan alana para pesalmeni dihilalai bana campur tangani debata pangurupion di debata na setotong hadir di tonga-tonga ninguluna jala Allah Raja yang agung pujilah dia dangadong alasan jala dangadong alasan na soporsia tu Tuhata sekirana pedang diurupi Tuhata hita alai porsia do hita ala Tuhata na manok pahita Tuhata ma na toktong manariok kita.
Adong barita sono na nagsipaboku tuamu taringo tu hata haporsiaon. Niananggo hata haporsiaono ta haporsiado tu hata. Jala songonido hata haporsiaon au porsia di debata ama namano palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus na paluau kita. Namar mudu-mudu ngoluta. Jala porsia di to di perbadia. Jalaima rumusan credo percaya kepada Tuhan, percaya kepada Yesus dan percaya kepada Roh Kudus. Dan apalah huboto manang narelepan taringo tuha porsionon jamita ono kutuamu ale pengalaman nami don. Ditiki tong di persuburan. Biasana moloro pangarato libur-libur panjang lau sisido gudang na tardidi gudang na malua ale las gudang muse panguli do borumuli ai sido masa panen jala biasana mula masa pangaratoan alai dang malua dope anggo nanaing na mangulion alai dong mestila la soma muse sada bahasa mungkin naso dia tusiamu paditanami nunga ditarehon pangasoman je molidokon ditaruh pangasoman dangadong behata nabui majuaon ala nunga tidek sude jalanunga kiada terpaksa nian na binoto holan padidion nahinipu do nadong dangadong malua nahinipu alai pada saat dia makadong asapor siaon ngakaluar eskaku iko pidama tumedanon jala biasana olodo sipata pardijabu mabegei los dicampuri ma tohle ma ului ma anon tersinggung ngapalaro permainna ngamulak siap pangaratuar ro jalan nga dihatai kon manguli alai peraturan dang bui di huria resort iko buanu mai tupagaran sama tu nama katidak ko kaporsiaw atong hatidak ko majolo haporsiaw mi itu kadang kala terlalu gampang namar huria dan adong sada persekutuan yang tidak disertai dengan kewajiban taat dan setia. Ujung awdakon atong hatidak ko majo haporsiaw mi orona nang maluo di berengau udakon unang awereng niko alai hatidak ko majo hata haporsiaw ni bangi boto ujunga pumulai au porosea niku lasroi mana musim mandokon au pe nindai mana di debata Jahoba las diuduti muse tohodoi nindai mana las sudoko muse namano palangit dohot tano alai las dialusima nama nahiba maininna dak porosea ibana debata ama namano palangit dohot tano au porosea au pe di debata Jahoba tohodo inne mana alai hudokoma namano palangi dot tano na heba mainna alani kemajuan teknologi zaman waing na luar biasa dak porsean adong bede bata ama namano palangit dot tano nah hudok dia manami dotina nami satu ketika situasi keadaan diperhadapkan kepada kita dan holan suasana bahagia alai kemelut yang luar biasa dipertanyakan dan ditantang olo dohita maka tidak ko debata ma Yesus Kristus doto di perbadia imana namano panapuna langit dotanon jaladang adong naboy hapurusan karena punya limit keterbatasan alai debata namanotong debata natuari lausido debata sadarion lausido debata rodi saliling nililingna jala hatta berpihak kepada anak yatim piatu dan na tertindas jala akka nadangol kehadiran Tuhan jalaido jamita nadiari minggui molama jamitahon ala tong siap pesalmen saracapul tulu keberpihakan Tuhan terhadap orang yang tertindas jala haduan di hari penghakiman na terakhir lausido suku-cukun itu hatta di nama leau di leo kamu dau mangan jala di nama uasau di leo kamu dau minum di naburo rohamu
maleo parabito tuau. Jala di natar hurungau, roh hamu maduluau. Tuhan, sadi hari ho male, hulia kami ho mangan. Sadu hari ho mauas, hulia kami ho minum. Jala sadi hari ho naburo, hulia kami parabito tuau. Jala sadi hari ho tarhurung, roh kami maduluho. Persyaratan yang lain, Tuhan tidak meminta itu. Aleroto atamandokon, situ tudo nahudokon. Aha nabi nahemuna, tu sadanggiku na meton na tuau doi. Dalam arti na met yang tertindas, yang perlu bantuan, yang perlu pertolongan, dan perlu penguatan, dan perlu peneguhan. Itulah kehadiran kita, mampu menjadi sesama, dan kita menjadi sesama di antara sesama kita. Jalata para tutumai, tuhatta nama nopa, jala tuhatta nama ngurupi, jala tuhatta nama nario kita, dinguluta siganupari, martangiak kita. Tuhan nami, jala debata nami, mau lihat oleh Tuhan, dia bastik kinanili homu dihami. Dalam mau lihat oleh Tuhan di kebaktian nami pertangyangan jobason, dina kubegi hami hatam, gabe soso lau patuguhon haposion nami, hupai ngoton, asa tok kami memuji ho, bican adong dope, hosa hanguluat dihami, jala bican adong dope hami. Aiho debata nisi Abraham, debata nisi Isa do debata nisi Yakob. Jala hodo nama dokoni martua mahalap namar debatahon debata nisi Abraham sisa do si Yakob. Debata nisi Abraham do dihaporsion nami oleh Tuhan. Jala hu parhato potami hodo debata nama nario kami. Hagugomu oleh Tuhan nasohya muba. Jala ho debata na tuare sadarion. Jala ho debata rodi saliling na peduli tuaka ngulu nadangol tuaka ina na babalu dohot tuaka dana namatian ama dohot matianina porsiado hamele Tuhan dihagugum jala porsiado hamele Tuhan di wasom jala lanima le Tuhan saile honomu dihami roha natiur jala roha natoktong manotong marsi hohot asa toktong hohu puji hami arian do borngin jala borngin opiale Tuhan upasatami daging doto dinami asaho nambangaleon peristirahatan bornginon pangalapan gugu paula kono saluja nang marsugo tale Tuhan di matani ari bicar saya pabicar di hami selas ni roga jala lehonomu di hami kesempatan nabui mangulah bartuasa terang martang ya kami di bagasan keluarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si palua hami amin marede hitamuse sia 200 ono pusada sada do 2.
Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang di sorga, Bapa yang kami kenal dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami memuji syukur kehadirat-Mu Tuhan pada malam hari ini. Engkau telah mengumpulkan kami anak-anak-Mu dari gereja-Mu GKPI Pamin Tuhan, dari sektor 1 sampai dengan sektor 13 dalam rangka pertangyangan pada malam hari ini. Terima kasih Tuhan atas kehadiran-Mu pada malam hari ini sehingga kami boleh menerima firman Tuhan yang disampaikan oleh Amang Pendeta kami Tuhan. Biarlah firman-Mu yang telah disampaikan oleh Amang Pendeta kami dapat kami lakukan dalam kehidupan kami sehari-hari, bahwa kami hanya percaya kepada Tuhan saja sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami. Ya Bapa, kami juga berdoa pada saat ini untuk Amang Pendeta kami, Amang Pendeta Dr. JK Sritonga MTH, yang telah menyampaikan firman Tuhan kepada kami jemaat di GKPI Pamin Tuhan. Kiranya Engkau berkati Amang Pendeta kami, berkati di dalam pelayanannya, sehingga banyak orang yang percaya setelah mendengar firman Tuhan. Berkati juga Inang Pendeta Buruna Baban di dalam pekerjaannya serta anak-anaknya juga. Tuhan berikan kesehatan serta perlindungan-Mu dan kekuatan-Mu. Ya Bapak, kami juga berdoa untuk seluruh anggota jemaat GKPI Pamin dari sektor 1 sampai dengan sektor 13. Kiranya Engkau menyertai kami Tuhan, berikan kami kesehatan, berikan kami perlindungan, sehingga kami boleh terus beribadah di tempat ini untuk memuji memuliakan Tuhan. Berkati kami semua Tuhan, anak-anak kami juga Tuhan, cucu-cucu kami juga Engkau berkati, berikan kami kesehatan serta perlindungan-Mu Tuhan. Ya Bapa, pada malam hari ini juga kami khusus berdoa untuk Amang Sintua ARM Sihombing, Amang Sintua MP Semanjunta, Inang Aritonang Boru Rajagugu, Inang Lumban Toruan Boru Aritonang, yang sedang dalam pemulihan. Allah lah yang memberkati setiap obat yang dimakan ataupun yang dikonsumsi, supaya kesehatan dan kekuatan semakin Allah berikan sehingga pulih ke depannya. Berkati juga keluarga supaya Allah berikan juga kesehatan. Kami juga Tuhan mau berdoa untuk Amang Marpaung, suami dari Inang Sintua Bursiahan, Inang Lumban Gaul Boru Nadea, Inang Siahan Boru Tagalung, yang dalam keadaan sakit dan juga di dalam pemulihan. Kiranya Engkau berkati Tuhan, Engkau sembuhkan penyakitnya, berkati obat yang dimakan menjadi kesehatan, sehingga pulih kesehatannya, sehingga boleh kami berkumpul lagi bersama-sama Engkau Tuhan di tempat-Mu yang suci ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Malam hari ini juga kami juga Tuhan mau berdoa untuk para penetua kami di GKPI Pamin ini Tuhan, baik yang masih aktif maupun yang sudah purna bakti. Engkau sertai kami Tuhan di dalam pelayanan kami, baik pelayanan kami di STM, di Punguan, di rumah maupun di gereja. Demi juga untuk pelayanan-Mu Tuhan, kiranya Engkau berikan kami terang Roh Kudus-Mu agar kami semakin pintar untuk berkhotbah, memuliakan nama Tuhan, sehingga nama-Mu semakin dimuliakan. Ya Bapa, kami juga pada saat ini mau berdoa, tidak lupa kami untuk para pemimpin bangsa kami, dari pemimpin yang tertinggi sampai terendah, dari presiden hingga kepling Tuhan. Kiranya Engkau memberkati mereka di dalam pekerjaan mereka, berkati mereka agar mereka bekerja dengan takut akan Tuhan, sehingga mereka dengan hikmat kebiasaan dari Tuhan dapat memimpin kami bangsa Indonesia ke arah yang lebih baik. Kami juga mohon kepada-Mu Tuhan, jauhkan kami
dari COVID-19 yang terus masih ada sampai saat ini. Jauhkan kami Tuhan, sertai kami sehingga kami boleh beribadah tanpa terhalang adanya COVID, sehingga kami boleh bersama-sama berkumpul kembali di gereja ini untuk memuji memuliakan Tuhan tanpa ada batasan. Terima kasih Bapa. Di atas semuanya itu Tuhan, banyak dosa kesalahan yang kami lakukan kepada keluarga kami, kepada saudara-saudara kami seiman, terlebih kepada Tuhan. Kiranya ampunkan agar tidak terhalang berkat yang Kau berikan maupun yang akan Kau berikan kepada kami. Doa kami ini kami sampaikan hanya melalui perantaraan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Marende Mahita. Tani Tuhata maku basihita pasahatu peliata las madok mauliate Lukas onom ayat 30 leo kamu magabe leonon nama diamu parsuhatan nadinggan nanyojat jalana hituru-huturu jalana pinasuksu leononna tuapamuna ai parsuhatan nasinotemuna do suhatononna tuamu. Amin.
ring mahita jongjong. Tatangnya kema piliata ale debata manamina di Banua Gijang hodo mualina saulibasa na moliutus. Di sono pasatami do pilihan hamaleton nami to sa jala pasu-pasu ma pilihanona sa gebedala panidangion para seorang do tulau na siniroham di Huriamon. Bae mangulu nami gabe pilihan na Bartulomo ni roham. Jala parsidot parohon harajam holong hasito ngado tadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa saya toktong madok mauliati tuho. Di bagasan kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami leoni odironi pamata osalo ogogoki roni salun hartaku rumasa hati tuho naso Ramado kita di Tangiang dan diajarkan itu hata. Aliaman amin dari Banua Gijang saya pinokdia magwarmo. Saya Roma harajon. Saya sao malongan roham di Matongoso. na di Banua Gijang Leo matuhan sarion anguluan siapa hari sisa merasa sanami song panisanami. Idusa nawar dosa Tuhan. Unak kami tukit tupanjunan. Padua mahami siapa. Auruna raja Do tagugu. rodi Diasap saliling amin. Jalohamu mapasu-pasu sia tuatai jalan mula mahamu di bagasadame. Asin rohani tuata Yesus Kristus. Do tolong setia ni debata mata. Dohot para sauran sia todi perbadiama. Nama ngaramoti mamasu-masu hamu. Amin. Selamat malam, shalom. Oras. Pinasahat tu panitia. Tu kadamang doh dainang